No tsev teb tseem ua hauv ib lauj kaub nqaij hauv qhov cub no. Noj nqaij, noj nqaij nas. Xav noj noj tuaj lawm. Tuaj peb noj nqaij. Txiv taub ntoo ncw tas tas tej lub mas loj tiag tiag li. Cov no qhiav dub fab tas tas li. Cog li ntau tas tas li. Fab tas tas li. Mam thaij ib qho rau ib qho rau nej saib na. Cov teb rau qhov no mus pem no cov hav kab tsib. Ntau tas ntag yees pem tej no li xwb. Cov no yog kab tsib dub. Tuaj kaum ntau tas tas. Tseem cog lawm ib co pob kws mos mos li no. Zoo tas tas, dawb mos nyoos. Koog kab tsib no yog wb thaj ntag, tab mas fab tiag tiag li os. Kab tsib mas zoo tas tas, ntev tas tas tab sis fab tiag tiag li os. Kav liam li ntag, khwv nyiaj tso lawm. Thaj no thaj qos liab, tsis tau khawb li thiab, zoo tas tas li. Ces yog hnub puav no thiaj tau khawb na. Nto plaws thaj teb ntag, tab sis tsis tau txog thaj teb kua txob thiab, teb kua txob tseem nyob puag tim qhov ntsuab ntsuab ib qho liab liab puag tim no. Pliag txog tid mas thaij nej saib lawm, teb kua txob teb lwm puag tim no lawv tej tshav tsiaj deb deb. Mus ntshe nto xuab moos thiaj txog tid. Pliag txog tim teb tid mas thaij nej saib lawm. Cov no yog txiv caws na, txiv taub caws, Hmoob hu tias txiv taub caws na. Tuaj txog, tau khoom de ib pliag tso na, mas de loj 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 thiab tab sis kav liam, tsis tau ntshe yog hnub puav na. Taub caws no nej ua tiag tiv nroj na. Lwm iab, Hmoob hu tias lwm iab no, txiv ncw tas tas li. Ib chim mam de cov nej noj. Txog thaj teb kua txob tseem cog tau ib co pob kws nplaum, tab tom txhawv ntxhuav zom zaws. Zoo li no, tej teb kua txob puag nram qhov no, kawg nkaus no puag nrad los lawm. Puag nram qhov dob ntxoo ntxoo, ntsuab xiab puag nrad los. Cov lwm ntoo no los ncw tas tas li. Nram no de ntsuab xiab puag tim no, kua txob tsis liab li. Lws, tiaj no lws li lws xwb. No puag pem no, pem no rau cov kua txob pem no rau sab tid na, lws mas ntau tas tas li, tawg paj nra pwb paug. Thaj no puag nrad los rau pem no, puag pem cov tsab ntoo qhuav no ploj ntais rau pog tom qhov ploj ntais no puag tod, deb li taj tsam li 30 mev tod lawm. Kua txob twb liab liab no, liab tsis heev. Txiv ncw tas tas, tej lub loj tas tas li. Thaj no yog thaj taum pauv, zoo tas tas li, twb tawg tawg paj thiab txi txiv. Thaj no yog thaj taum pauv. Txiv ncw tas tas li. Nreg puag pem xwb, txiv pluav zom zaws li. Twb txi txi.